E la colaborazion tra ARLeF e Mittelfest e puartarà in regjon un spetacul di alt profîl artistic, cuntune ospite di ecezion, Tosca, che a cjantarà pe prime volte in lenghe furlane. O sintìn il president de ARLeF, Eros Cisilino. Mandi a ducj i spetadôrs, a va indevant la grande colaborazion tra ARLeF, Agenzia Regjonâl pa la Lenghe Furlane, e Mittelfest. Chist an i puartarìn in sene al Teatro Ristori di Cividât, a lis 9:30 di sere, il 1 di Setembre, un grant spetacul che si clame Timp e Tiere. Il so titul si pee una vore ben al titul di Mittelfest che al è Eredi, tant è vere che nô i ereditìn la nestre lenghe furlane e i vin di puartâle indevant pa lis gnovis gjenerazions. A puartâle indevant cun nô a sarà ancje Tosca, une artiste una vore impuartant, che i cognossês ducj da la vôs ecezionâl, che a cjantarà lis canzons furlanis dal ultin secul. Lis miôr canzons lis vin sieltis apont par rindilis disponibilis a lis vuestris orelis e sperìn che i sedis contents come che i sarìn nô a gjoldi apont da la sô vôs e di tantis altris vôs che a rivaran ancje in colaborazion cun il Conservatori Tomadin e l'Academia Naonis, sot lis direzions di Franca Drioli e Walter Sivilotti. Si sierarà cul inni dal Friûl, che claramentri a nus tocje al cûr di ducj e al puarte indevant la nestre marilenga.